Tlangnai bono. Bwtwi tlangnai ni, koi bo aswk ma tonglai ni ha. Suti ridi mo, suti bo rikhiya khe. Suti bo riya? Brang Ayushman card de tong tong mo bo Ayushman card bo chwng bo rimaya khe. Nwng swnamjakya Ayushman card? Swkang le swnam mano, tak ya bo chi ya mano, tu khe le kha riya ya khe khe swnam nai mai nai. Ye ration card rok le bobo hai? Ration card BPL no. BPL. Hwnkhe nwng khe tamo kwlai bini je rugini? Yong, ayong bwrwi. Ayong bwrwi. Ayong, hayung hano. Kemendra Reang. Nwng tamo? Lungma bai, bokhok sama bai khe. Bwswk balok kha? Balok kha. 4 mas tei kanwi kha. Omorpur ni chini hor tongma wngma Udaipur, Udaipur ni thwi dawi thang, nok thangma se. Tei waisa rok ma. Doctor tamo sa, doctor khe? Doctor bini report to normal hinwi sa. Normal sao. Nwng nini boyos bwswk rok sai da man? 14. Bo class pori tong? Class 9. School khe? School khe Omorpur Higher Secondary School. GB phaima khe bwswk balok kheno? 5 tarik ni se phaima tei 22 tarik ka tong. Sabo tong logi nini GB khe? Yong tong. Yong. Nini baba song khe nini nokni borok rok khe? Baba khe rang kwrwi ba nok thang. Je phalna tongo, bab phalkha. Bithi rok khai doctor rok ri kha? Bithi bo kun siriya? Si rijak phano rang kwrwi khe ba paimaya. Nini baba song bahai khe nono pusiwi tong ba nok nukhung bahai khe pusi tong? Tamo rok khlai? Samung tangma khe. Tabuk khe nini bithi paina rok rang kwrwi tongkha ta? Nwng hamna rok muchung? Hamna muchung. Ang hayung bwsa se. Lungo omo kontinyo borti khe twi mo se hamri maya. Ham Udaipur refer ya ha. Udaipur ni refer ya mo se ham nang ya. Twi nang thang phi ha chi nuk o. Hwnwi ho tham nuk o twi nang thang mo se chi lai tong thang khe ba. Uchi omo pur doctor thang twi nang nai ri. Nogo twi lai tong thang khe ba di refer ya mo twi maya rang kwrwi hinwi. Khe uchi uchi no abo lekha rok twi bino, twi bi phai khe 5 tarik ni chini o. 5 tarik ni chini phaimo se je tongmo poin tau pa roi no pha no nai lai ha. Abono pai thang ha, tak khe nai nai puisa do thak thang ni kwrwi kha, bera se ma twi hinwi ha. Chanai nwnai khe se kwrwi kha. Bupha bo nogo jor wng kha. Rangkhok puisa tukni slao lani nai. Chuma samung se tonglai jao. Doctor tamo saya mne khe doctor? Doctor rok bo sao. Khe tak tini kho lekha test khe di, baire o test khe di mo khnaya. Soi ri amo no ang bo siya khe ba. Rang bo kwrwi khe ba test khe ri maya, ar no le bera ma twi. Tamo rok khaisa je rugini bini buma bupha song? Buma ba ma khe mai ni buha kam khe maya, onchol rok no. Bupha keha se, bupha ni keha o se cha tongmo rok no. Gari o kol ni kani rok sasni khe o. Mechanic rok khaio bupha khe? Hwnkhe bahai khe sal bwswk rok kakhna oro hospital o? 5 tarik ni. November 5 tarik o? Phaimo se. Norok bithi rok khe doctor rok swi de rikha? Swi ribo ada je brang rimo rikha, tak khe injection bo riya, saline bo riya khe bera te ha, je ri se ri. Doctor rok bo rugi ta be ko ruk tamo saimaya? Samaya, pa je bo khe ha. Pre wai ha khe nai phigani, baire o nai di mono tak khe. Bekharyakmano naimaya, bera tongkha. Kubuni phatarogo twlangdi de hin? Phataro? Twlangdi hin. Kubuni rajyo twlangdi hino? O bairo test khaidi hino, lekha swiye. O, kubuni jaga twlangdi hino? Hwnkhe kuno bohogo pathor rogo bahai rok sa saya? Saya. Muha problem kwrwi hino sale tongo.